Dijo el comunicado de imprensa en Behalau y el salón encontró con una organización no gubernamental Timor-Leste Fontil, tercera semana. El coordinador Rede Defensor de Derechos Humanos encoraja judicial, si, a judicial sira, a acelerar el proceso de violación sexual, exploración sexual de feto, minoridad, no vítima no suspeita si, CIRA, pero es el tribunal. También el coordenador RUSUMOS parte competente a reforza recursos y sector justicia, no es reforzar servicios de justicia e tinha recursos humanos e o setor de justiça né seja fraco também é né, caso ser né lá durante a atenção ou se si, tenha tenha tribunais também há problema recursos neve né, magia e segundo então atualmente não é que é full aruana né, lá não é a emergência saia da né, também se si era de concentração né também zui se si era balu eh, mesmo que não é eh, se si era lá feriado mas se estou sendo balo se era lá tama serviço também oficial se si era lá tama serviço não é eh, buat serbe mak terlos hetan tratamentu urgensi lalu hetan aten hanesan hane hane seksual buat serbe mu ami temi hane tamane justisa bazia bazia nur sai na is durante estado de emergencia amire relata hamutuk 81 kasu nebe amenuin hu momento ira ne hu su encoraza eta tribunal sira tamba vitima sira ten ke hetan tanto vitima nuspetu sirah, sira ten hetan tribunal tribunal ma kato hatete los masala ma istenki garanti nini efetividari no eficiencia hudu nene bele dignifica ita nini justisa ira la los tu ir padraun ka konstan ka lei serve atu ita nia tribunal sira funcion hodia. Ia sorin seluk juiz administrador tribunal distrital de Limos confirma durante estado de emergencia prosesu nebe la tar de laos juiz sira mak abandona mai betuir aktu procesual nebe iha no basia mos ba regra estado emergencia nian ne ni be sef estado decreta ona emergencia ite maka mura mura ne ne os la osito mura la ne be que sito sa ne regra prosita ite sen e eh, kumpri eh, ba uh, ho de fuan de tribunal maka kara mura ne e eh, eh, oi ha tenik kestan prosesual da ruma la main. da uma vítima vítima no testemunho da mãe. Então, isso é uma regra processual, né, de Hans, né? Se a é arguido na mãe, falo, tem que adiar. Então, vai arguir na presença de tribunal obrigatório. Então, quando a vítima é ou testemunha, né? quando a vítima é testemunha, e é artigo 261, né, Deixar, a vítima é testemunha, perito, sira. Se não é falta, né, foi o né? adiamento dela já Juiz administrador ne explica bazia mos ba artigu atus rua balun resin rua kodigu penal timor leste nian kona ba denega justisa sela limita sira atu abandona prosesu ihe tribunal. Entre tanto durante janeiro to maio tribunal distrital dili adia prosesu julgamentu hamutuk rihun rua sian resin lima nune tribunal distrital dili konsegi redus ba rihun rua lima resin hat kaju pendenti kerenyo dos santus jaime dos santus jemen.